Migbabalayang Pampanga PNP kareng at suking gulot ning pamagkalat bomb threat kareng eskwela king lalawigan. Aiming report. Migbabalayay Police Colonel Eugene Marcelo, Provincial Director ng Pampanga Police Provincial Office o Pampanga PPO, laban kareng at suking gulot ning pamagpakalat bomb threat kareng niyaya liwang eskwela king lalawigan inyang Lunes, October 6. Maybe swerte kayo ngayon eh. Maybe swerte po kayo ngayon eh. Pero aliya kabang-kaba, makalasot kayo ngayon eh. The long arm of the law will catch you all later on. Kaya po, I'm warning po yung mga tao na nagpapakalam ng ganitong kaguluhan sa ating probinsya. Your time will come po. Agpangkang Marcelo, marapla king kasong pamaglabag king Article 154 ning Revised Penal Code at Anti-Terrorism Act of 2020 reng ninumang apatunayang responsabli king amanuang insidente. Bilang pakibat, meg-request na rin kanoy Marcelo king Regional Anti-Cybercrime Unit na mika-training kareng eskwela king Pampanga bang atorwanan larete king gustong takbang, gustong ating makanining threat. Kaya po, ginawa kong na menyad kong request kay Regional Anti-Cybercrime Unit na magkandak na rin na lectures karing schools at saka karing estudyante ka rin para balo da if ever atanggap ding makanining bomb threat, balo da nung mananunggawan da para extract de o aqua datang data para makasahop kay katawang investigasyon kasi po pag mali yung igewada mas mapunta mo kay ngalay kaya katawang investigasyon. At tatanda ng 5 eskwela ing Mebulabog king bomb threat kabilang na in Pampanga State University, Bacolor at Mexico Campus, Pampanga Colleges Macabebe, Holy Cross College king Santa Ana at Our Lady of Fatima University king Ciudad ning San Fernando. Tambing naman nagewa ing evacuation kareng aman ng eskwela kabang manimbestiga la pamurin reng otoridad king Penny Bataning mensahi. Sinigurado ning Pampanga PPO na balaw sa pasiknanganing police visibility kareng eskwela at mataong lugar bang asiguradong kaligtasan ng publiko. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.